Salude a totus e benenidos a sas novas de sa chida de Sardinia Post. Abrimos custas novas in contos de polìtica. In su Cussizu regionale briga subra 'e sa finantziària, sa leze chi detzidit cantu e comente ispende sos francos de sa Regione. Su tzentru-destra e su tzentru-manca sun chircande de si pònnere de acordu po minimare paritzas tassas e po azuare s'economia de sa terra nostra, chi nde tenet bisonzu a s'abberu. Tristano Cappellacci at iscritu a su presidente de su guvernu de Roma, Enrico Letta, po li dimandare un'adòbiu po chistionare de su patu di stabilità, sa leze chi nos faghet ispèndere totu s'inari chi tenimos po nos fagher pius artu su dèpidu de s'Istadu. Sas siendas, custu est pagu ma siguru, non bi la faghen pius e sun acanta acanta a si che tostare. Po sa crisi e po sas tassas chi sun sempre pius artas, comente narat sa CNA chi at fatu una chirca subra 'e s'IMU. Segundu sa CNA cun s'IMU sas siendas pagan a s'Istadu su sessantasete po chentu in pius de sos annos colados, una cosa chi non si podet sustenne in unu mamentu gai lezu. E sempre istande in contos de inari, sos cunsizieris de su PD in sa Regione an presentadu s'imposta po serrare Sardigna Promotzione chi est istada fata in su duamizaeoto. Po sos cunsizieris su chi faghet s'ente non si che balet s'ispesa, costat guasi tres milliones de euros a s'annu, tenet chimbe campos mannos e degheoto dipendentes. Est istada fata dae sa Giunta Soru, ma como, naran paritzos cunsizieris de s'opositzione, non servit prus, bidu chi non resessit a fagher su chi depet, est a narrer a batire sos furisteris in sa terra nostra. Sos istranzos, cust'annu, an a minimare de su doighi po chentu, naran sos onorevoles. In prus sa sienda non resessit a ispender su inari chi li passat sa Regione o lu ispendet male. E como intramos imbetze in contos de triballiu, bidu chi sa crisi sighit a ochire sas siendas unu pagu in totue. Su Sulcis est una intre sos logos pius pòberos de sa terra nostra a dies de oe. Sos operajos de s'Ifras ant fatu burdellu ca cherent chi sa Regione fetat un'àteru cuntratu cun sa sienda insoro. Chentza su cuntratu non ant a otènnere tribàllios e gai sos triballiantes non ant a bìere mancu una sisina e tian a cascare su fàmene. Comente sunu cascande sos chi ant triballiadu po annos e annos in sos CSL, Centri Servizi per l'Impiego, de tota canta sa Sardigna, sunu pius de treghentaschimbanta e dae su mese de 'ennarzu sunu chentza tribàlliu e chentza inari, bidu chi sa polìtica regionale non nd'at bogadu cabu fintzas a como. Pariat chi sos pòberos podiant torrare a tènnere unu postu cun una leze regionale chi po como est solu unu cantu 'e pabiru ebbia. Sos sindacados an nadu chi si sos polìticos non si che catzan sa mandronia an a fagher burdellu mannu in totue e poden fintzas blocare sos portos de sa Sardigna po èssere iscurtados. E dae su tribàlliu passamus imbetze a sas novas de isport. Su Casteddu de botza e sa Comune de Casteddu torran a si chistionare pro chircare de dare una domo a s'iscuadra chi s'annu chi 'enit tevet sighire a zogare in sa Serie A. Sa Lega at nadu a Cellino chi innanti 'e totus tevet narrer in cale logu siguru s'iscuadra at a zogare e chi non podet fagher comente cust'annu ue at ziradu peri s'Italia, bidu chi su campu de Is Arenas in Cuartu Sant'Elena no andat bene. Sa sociedade de Cellino e sa Comune 'e Casteddu an a chircare de faeddare de s'incrasa de su Sant'Elia, chi como est ruinde a cantos, e oe si deven fagher sos tribàllios po lo acontzare. 'Idimus unu pagu ite nd'at a bessire. E custa fit s'ùrtima nova de sa chida, nos bidimos sa chida chi intrat.